Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu sholihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa afdhalih. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah ya hadi ya alim ya khabir ya mubin ya hadi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit. Rabbi yasir wa la tu'asri karim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz, afara'aytum ma tahruthun a'antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a'antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u laja'alnahu ujajan falawla tashkurun afara'aytumun nara allati turun a'antum ansha'tum syajarataha am nahnul munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin fasabbih bismi rabbikal azim. Kita sambung firman Allah surah Al-Waqiah ayat 63 hingga 74. Ya, artinya, maka mengapa kamu masih berdegil? Tidakkah kamu melihat apa yang kamu tanam? Kamukah yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkannya? Kalau kami kehendaki, sudah tentu kami akan jadikan tanaman itu kering hancur sebelum ia berbuah. Maka dengan itu tinggallah kamu dalam keadaan hairan dan menyesal, sambil berkata, sesungguhnya kami menanggung kerugian, bahkan kami hampa dari mendapat sebarang hasil. Selain dari itu, tidakkah kamu melihat air yang kamu minum? Kamukah yang menurunkannya dari awan sebagai hujan? Atau kami yang menurunkannya? Kalau kami kehendaki, kami akan jadikan dia masin. Maka ada baiknya kalau kamu bersyukur. Akhirnya tidakkah kamu melihat api yang kamu nyalakan dengan cara digesel?
Kamukah yang menumbuhkan pokok kayunya atau kami yang menumbuhkannya? Kami jadikan api yang tercetus dari kayu basah sebagai peringatan bagi orang-orang yang lalaikan kebenaran hari akhirat, dan sebagai benda yang memberi kesenangan kepada orang-orang musafir. Oleh yang demikian, wahai orang yang lalai, bertasbihlah dengan memuji nama Tuhanmu yang maha besar, sebagai bersyukur akan nikmat-nikmatnya itu. Hadirin hadirat muslimin muslimat, melalui firman-Nya, afara'aitum ma tahrusun, maka mengapa kamu masih berdegil? Tidakkah kamu melihat apa yang kamu tanam? A'antum tazra'unahu am nahnu zari'un, kamukah yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkannya? Afara'aitum ma tahrusun, maka terangkanlah kepadaku tentang apa yang kamu tanam. Ya, ertinya menurut Imam Ibn Katsir, mencangkul tanah, membajaknya dan menaburkan benih padanya. Dengan maksud bertani atau bercucuk tanam. Tahrusun maksud bercucuk tanam, bertani, berkebun. A'antum tazra'unahu, kamukah yang menumbuhkannya? Ya, artinya kamukah yang menumbuhkannya dari tanah? Am nahnu zari'un, ataukah kami yang menumbuhkannya? Tidak, bahkan kamilah yang menetapkannya di tempatnya, dan kamilah yang menumbuhkannya di dalam tanah. Allah yang tetapkan, ya Allah yang tumbuhkan apa yang ada di dalam tanah itu. Ini hakikat. Di mana riwayat Ibnu Jarir At-Tabari mengatakan dari Abu Hurairah yang mengatakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, jangan sekali-kali kamu mengatakan aku telah menanam. Aku telah menanam. Menanam ni dari kata zara'a. Zara'a. Apa? Zari'a. Yazra'u. Dengan disebut zara'tu. Zara'tu. Jangan sekali-kali kamu katakan aku menanam. Zara'tu. Tetapi katakanlah aku berkebun. Aku berkebun. Harastu. Dia kata harasa yahrusu. Harastu. Aku berkebun. Aku bertani. Jangan kata aku yang tanam. Aku yang tanam. Kalau aku tanam, seolah-olah usaha semata-mata. Tak apa, takdir ketentuan Allah. Ya, aku berkebun. So, aku berkebun, bertani. Walau hakikat segala perbuatan yang kita lakukan semua dengan kehendak Allah. Abu Hurairah memberi pendapatnya bahawa Allah berfirman dengan mengatakan dengan mengatakan afara'aitum tahrusun, maka apakah kamu menanam? Kamu yang menanam. Antum tazra'un, apakah kamu yang menanamnya, ataukah kami yang menanam? Kami yang apakah kamu yang menanam, ini menumbuhkan tanam-tanaman, ataukah kami yang menumbuhkan tanam-tanaman? Ibnu Abi Atim mengatakan telah menceritakan kepada kami, ayahnya telah menceritakan kepada kami, Musa ibnu Ismail telah menceritakan kepada kami, Hamad dari Atha dari Abu Abdurrahman yang mengatakan
Janganlah kamu mengatakan kami telah bertanam. Yakni kami yang menumbuhkan. Tapi katakanlah kami yang bertani, berkebun. Firman-Nya lagi, "Lau nasya'u laja'alnahu hutama." Kalau kami kehendaki, benar-benar kami jadikan dia kering dan hancur. Kalau Allah kehendaki, saya Allah keringkan, Allah hancurkan tanam-tanaman jadi kering, jadi hancur. Dengan cara mengemukakan persoalan afara'ai. Disebut afara'ai itu, maka apakah kamu lihat, kamu perhatikan persoalan, kamu fikirkan. Allah ungkapkan kepada manusia bahawa sebahagian besar dari mereka lupa akan keagungan nikmat yang diungkapkan tersebut. Walaupun mereka merasa kelazatan nikmat-nikmat tersebut sepanjang masa. Kadang-kadang kita lupa. Kita rasa nikmat-nikmat itu, hasil daripada nikmat itu dari diri kita juga. Bila kita dapat hasil, kita kata ni hasil kita yang usahakan. Allah menyampaikan persoalan kepada manusia untuk difikirkan, direnungkan mengenai berbagai tanaman yang ditanam oleh manusia. Sama ada tanaman yang di sawah, di ladang, maupun benih pohon-pohonan yang ditanam di perkebunan. Diungkapkan bahawa bagi semua tanaman tersebut, kedudukan manusia hanya sekadar menanam, menyuburkan dan memeliharanya dari berbagai gangguan yang membawa kerugian. Secara dasar ini. Tetapi kebanyakan manusia lupa terhadap siapakah yang menumbuhkan tanaman tersebut. Zahir perbuatan manusia yang tanam, manusia yang menyuburkan, yang berpelihara, yang cangkul, yang macam-macam, yang masuk benih dalam tanah. Tapi manusia lupa siapa yang tumbuhkan tanaman itu, siapa yang menambahkan panjang akarnya menembus ke dalam tanah, akar jadi panjang sehingga pohon tersebut dapat berdiri tegak. Siapakah yang menumbuhkan daun dan dahannya, siapa pula yang menumbuhkan bunga dan buahnya. Persoalan-persoalan yang dikumpulkan dalam ayat ini, soalan-soalan yang penting yang sering diabaikan manusia. Bukankah manusia sekadar mencakul dan menggemburkan tanahnya? Bukankah manusia sekadar menanamkan benih yang telah dipilihnya sebagai benih yang terbaik? Dan bukankah manusia sekadar menyiram air, membersihkannya dan berbagai rumput dan serangga yang mengganggu pertumbuhannya? Dan bukankah manusia sekadar menyuburkannya? Tetapi yang terang dan jelas serta tidak ragu-ragu lagi adalah bahawa Allah yang menumbuhkan tanaman tersebut, menumbuhkan anak pokok yang membesar menjadi pokok-pokok, menambah daan, ranting, serta menjadikan bunga yang keluar mekar sampai menjadi buah yang manusia dapat menikmatinya. Kalau kami kehendaki, lau nasya'u laja'alnahu hutama, kalau kami kehendaki, sudah tentu kami yang jadikan tanaman itu kering, hancur. Fazaltum tafakkahun, maka dengan itu tinggallah kamu dalam keadaan hairan dan menyesal. Inna lamughramun, sambil berkata sesungguhnya kami menanggung kerugian, tak dapat hasil. Bal nahnu mahrumun, bahkan kami hampa.
Tak dapat hasil, jadi rugi, jadi hampa. Kata Imam Ibn Katsir, ertinya kamilah yang menumbuhkannya dengan belas kasihan dan rahmat kami. Ini dia. Lau nasya'u laja'alnahu utama. Kalau kami kedai, nescaya kami hancurkan tanaman itu. Bahkan dengan belas kasihan Allah. Dan kami membiarkannya tumbuh untuk kamu sebagai rahmat dari kami buat kamu. Dan sekiranya kami mengendaki, boleh saja kami jadikan ia kering sebelum masa masaknya dan sebelum musim dipetiknya. Kalau Allah kehendaki, jadi keringlah, kering kontang. Secara logik, benih kita masuk dalam tanah. Benih lah, benih pokok. Sama ada dia ambil benih dari buah, ataupun dia ambil benih yang dah jadi tunas, anak pokok kecil, ditanam. Bila ditanam dengan tanah, macam mana fungsi tanah dan akar? Fungsi tanah dan akar boleh membiak jadi pokok. Manusia tak boleh fikir macam mana. Dari sudut kajian sainsnya, kenapa tanah tu boleh menjadikan benih itu membesar, akarnya masuk ke dalam, akarnya membesar, masuk ke dalam. Dari sudut kajian sainsnya, kalau tanpa tanah letak dalam air, letak dekat mana-mana, letak di batu-batu, di simen, di jalan raya, adakah menjadi pokok sebagainya? Kenapa mesti dengan tanah yang digemburkan, digali, dimasukkan benih? Macam mana terjadinya? Ini semua kuasa Allah. Fadzaltum tafakkahun, maka jadilah kamu hairan, jadi bingung, tercengang. Bila Allah, kalau Allah kehendaki, Allah jadikan kering kontang tanaman itu, jadi tandus. Innala mughramun bal nahnu mahrumun, sesungguhnya kami benar-benar menderita kerugian, bahkan kami menjadi orang-orang yang tidak mendapat hasil apa-apa. Ditegah, mahrumun, dicegah dari dapat hasil. Imam Ibn Katsir kata, sekiranya kami jadikan apa yang kamu tanam itu kering, tentulah kamu rasa hairan dan tercengang serta berkata macam-macam. Ada kalanya kamu mengatakan, sesungguhnya kami benar-benar menderita kerugian. Menurut Mujahid dan Ikrimah disebutkan, sesungguhnya kami benar-benar terlalu yakin dengan harapan kami. Terlalu yakin. Qatadah kata, sesungguhnya kami benar-benar terseksa. Ini maksud terseksa. Mughramun, rugi, mahrumun, tak dapat hasil apa-apa, terseksa. Dan ada kalanya kamu mengatakan bahkan kami menjadi orang-orang yang tidak menghasilkan apa-apa. Mujahid mengatakan pula, sesungguhnya kami benar-benar menderita kerugian. Lagi terjunam ke dalam keburukan. Ya, artinya nasib kita sedang mengalami kecelakaan. Qatadah menurutnya, harta kita telah lenyap dan kita tidak mendapat hasil apa juga. Mujahid kata, bahkan kami menjadi orang yang tidak mendapat hasil apa-apa, yang artinya tidak beruntung. Maka jadilah kamu hairan, tercengang. Tafakkahun, tercengang, hairan. Bila melihat tanah yang tandus, yang kering. Di mana Al-Hasan Qatadah As-Suddi mengatakan,
Dan dikatakan jadilah kamu airan tercengang, yang artinya kamu merasa menyesal. Ya, ada kalanya menyesal dengan kos pembiayaan yang telah kamu keluarkan, atau menyesal kerana dosa-dosa yang kamu kerjakan. Bila sesuatu musibah datang, dua. Satu, apa yang kita usahakan, macam-macam yang kita buat, kita merasa sedih. Pembiayaan kita, kos kita, usaha kita, yang kita keluar satu. Yang kedua, bila musibah datang, kita menyesal dengan dosa-dosa. Apa dosa aku buat? Apa dosa aku buat? Imam Kisai mengatakan tafakkaha, disebut tafakkahun, tafak daripada tafakkaha, tafakkaha ya tafakkahu, tafakkahun, termasuk lafaz yang mempunyai dua erti yang sama, yang bertentangan. Orang Arab bila mengatakan tafakkah tu, artinya aku senang. Tafakkah tu daripada fakihah, aku senang. Dan tafakkah tu boleh juga diertikan sedih. Di sini sedih. Tafakkahun, mereka jadi sedih, menjadi kecewa, kesal. Allah jelaskan, walaupun tanaman tersebut sangat baik pertumbuhan dan buahnya yang menimbulkan harapan untuk mendatangkan keuntungan yang berlimpah-limpah, namun apabila Allah kehendaki lain daripada itu, maka tanaman yang diharapkan itu dapat berubah menjadi tanaman yang tidak berbuah, hampa, atau terserang berbagai penyakit, kuman, serangga, sebagainya, sehingga pemiliknya tercengang, bingung dan rasa sedih kerana keuntungannya dalam sekejap mata dapat menjadi kerugian yang luar biasa. Sedangkan untuk membayar berbagai-bagai macam pengeluaran seperti pembiayaan, mencakul, menanam, menyiram, menyuburkan dan membersihkan rumput merupakan beban yang berat-berat dan merugikan baginya. Maka Allah Ta'ala suruh kita berhati. Ini sesuai mereka yang secara khususnya mereka yang usaha jadi petani, pekebun. Hari ini kita alhamdulillah orang yang terlibat dengan sawit, yang menanam sawit, ambil sawit. Alhamdulillah hari ini nilai harga sawit naik. Dulu pernah jatuh turun, sekarang naik. Kita suka. Dulu turun, maka kita kena sedar dalam apa saja urusan kita yang melibatkan ini tanah-tanaman atau perniagaan atau sebagainya. Yang urusan sendiri, kita urusan sendiri, kerja sendiri. Sama ada pekebun kecil yang terlibat dengan felda apa-apa. Satu masa Allah Ta'ala uji kita dengan keuntungan yang merugikan. Satu masa keuntungan naik. Semua secara hakikatnya Allah Ta'ala yang menentukan. Walaupun terdapat kelemahan-kelemahan manusia dari sudut pengurusan, dari sudut macam-macam, dari sudut kestabilan ekonomi negara, hubungan dengan luar negara, antara bangsa, macam-macam, itu yang kita nampak tu kelemahan manusia. Tapi secara hakikatnya Allah Ta'ala yang membolak-balikkan keadaan itu. Tapi jangan dilihat orang yang hari ni makan gaji. Macam saya ni makan gaji lah. Tiap-tiap bulan dapat gaji, kerja dapat gaji. Walau dari sudut zahirnya kita rasa ni jaminan. Ada orang kerja kerajaan, dia masuk kerja kerajaan, dia yakin besok dia bersara, dia dapat pencen.
Pecen dia tak putus-putus. Ini jaminan hidup dia. Dia berasa begitu. Tetapi hakikat kita tak tahu apa berlaku akan datang. Ialah ini jaminan yang kita nampak. Manusia jangan terlalu merasa jaminan itu daripada diri dia, usaha yang dia buat. Jangan. Hakikatnya apa saja boleh berlaku. Kadang wang ringgit yang banyak kalau sakit. Kadang-kadang sakit, wang ringgit yang banyak tak dapat nak bayar sakit kita. Ubat sana, ubat sini. Duit yang banyak kadang-kadang tak boleh ubat. Tak boleh selamatkan kita dari sakit. Contoh orang kena kencing manis. Dengan duit dia hilang ke kencing manis dia tak ada. Sekadar boleh kawal kencing manis dia, kawal darah tinggi dia, kawal kolesterol dia, macam-macam. Walaupun secara hakikatnya bila kita sakit, tapi terjaga sakit, tapi terjaga terkawal. Terjaga terkawal kehendak Allah Taala, kehendak Allah. Urusan kerja kita, usaha yang kita buat, semua rezeki di tangan Allah, bawah kuasa Allah. Atas kita ada kebun berekar-ekar, ratus hektar sekalipun, semua di bawah ketentuan Allah. Bukan sekadar kita melihat usaha kita, tapi kita kena perhati ni sesuai untuk mereka yang secara khusus, mereka yang bertani, berkebun. Apa ra'aitum ma tahruthun, maka apakah kamu lihat apa yang kamu tanam? Ini orang yang bertani ni dia baca ayat ni supaya dia beringat. Surah Al-Waqi'ah surah yang cantik. Betul lah surah Al-Waqi'ah ni fadilat dia rezeki. Sebab kita nilai rezeki hakikat daripada Allah Ta'ala. Kita kena faham. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Kita bulan Ramadan, bulan barakah, dapat kita tadabbur Quran dalam bulan Ramadan. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Jadi sama-sama kita berdoa. Di antara mustajab doa dari riwayat Imam Ahmad, doa orang yang berpuasa sehingga dia berbuka. Kita berdoa di antara doa yang diperkenan, tak ditolak. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim min amzi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka lisanan latiban bi dzikrika wa qalban maf'uman bi syukrika wa badanan hayyinan layyinan bi ta'atik. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka 'ilman nafi'a wa nas'aluka yaqinan shadiqa wa nas'aluka dinan qayyima wa nas'aluka al-'afiyata min kulli baliyah wa nas'aluka tamamal ghina 'anil nas wa hab lana haqiqatal iman bika hatta la nakhafa wa la narju ghayraka wa la na'budu syai'an siwak. Waj'al yadaka mabsutatan 'alaina wa 'ala ahlina wa auladina wa man ma'ana bi rahmatika wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain wa la aqalla min dhalika ya ni'mal mujib ya ni'mal mujib ya ni'mal mujib. Barikillahu lana fi syahri Ramadan. Barikillahu lana fi syahri Ramadan. Barikillahu lana fi syahri Ramadan. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa ghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an ahlina wa 'anil muslimin wa 'an dhurriyyatina bi rahmatika ya karim. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtamat 'ala mahabbatik والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك ووثق اللهم رابطتها
وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيا بمعرفتك ومن الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين تواصلنا بعزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wahai Tuhan kami, berikanlah kami petunjuk. Jangan engkau jauhkan kami daripada petunjuk-Mu setelah mana engkau telah memberi kami petunjuk. Engkaulah Tuhan yang Maha Pemberi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami menzalimi diri kami sendiri. Jika engkau tak ampunkan, tak beri rahmat kepada kami, sesungguhnya kami akan termasuk dalam golongan orang-orang yang merugi. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan kafaratul majlis dan surah Al-Asr. Subhanallah.